Eh bien bonjour à tous et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo de Evil Nun. Alors on se trouve pour la suite de Evil Nun, le dernier épisode. C'est parti. Alors je m'étais arrêtée ici juste avant, donc voilà. On se retrouve quelques jours après parce qu'en fait j'ai eu quelques petits soucis. J'ai refait 2 fois le jeu et les 2 fois je suis mort à la fin. Mais vraiment à la fin, genre, il me restait plus qu'un truc à faire. À la fin j'avais vraiment le... Je devrais faire un to be continue de ma chaîne, genre, de tous les to be continue que j'ai fait. Vous avez apporté le... J'ai cramé le mot de le faire. Oh, mais non! Mais non, j'ai tué tous les enfants! Oh non! Non, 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 non! J'ai tué tous les enfants! Non, pas ça! Oh non! Oh non, pas encore un bug! Non, c'est bon, là. Là, il y en a marre, là. C'est bon, hein. C'est bon, c'est bon. Hein. 2 minutes, ça va, mais là, non. Hein. Non, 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 non. Je vais tout faire pour l'avoir, je m'en fous. 80 minutes en tout, voilà, si vous n'avez pas compté. Et donc, on va aller chercher la petite fille, du coup. Avec, du coup, je viens d'arriver, tac. Elle est une petite fille. Je te suis, vas-y. Alors, je sais pas si on avait déjà fait le truc avec la petite fille. Mais bon, c'est pas grave. On va la suivre. Et où la petite fille? Petite. Elle est là. Hop, on te suit. Voilà. On va devoir s'évader, du coup. Ouais. Alors, j'ai déjà coupé le fil. Alors, 37,72, ok. Alors, j'ai coupé le fil de la gentille nonne. Alors, 30, je finirai ma que j'étais. Ok, la gentille nonne arrive, c'est le meilleur moment. C'est let's go. Tac, je vais enlever ça, là. Allez, là, c'est le bon moment, là. Il y avait l'enfant... Regardez. Juste ici, il y avait un enfant ingénieur et je ne l'avais pas vu dans l'ancien épisode. Donc, hein, on peut aller le voir. Voilà. Et là-bas, il y a des petites pièces. Donc, je prends ça tout de suite, mon bonhomme. C'est un enfant et c'est lui qui a créé toutes les armes qui peuvent... D'accord, ok. Donc, en fait, cet enfant-là, c'est celui qui a créé... Voilà, donc la gentille nonne. Donc, en fait, lui, là, c'est l'enfant qui a créé... par exemple, le lance-flamme. C'est celui qui a créé tous les gadgets que j'ai. Même le masque, je pense que c'est lui qui l'a fait. Je sais... Non, je pense pas. Peut-être pas. Là. Alors, bonjour, homme mystérieux. Tiens, prends un bonbonne. Ah, prends ma bonbonne. Ah non, je pas. Non, attends, je vais pas la poser là, la bonbonne. Je vais la poser à un endroit sûr. Voilà. Parce que tout à l'heure, je vous ai montré le rush là. Et vous avez vu la manière dont j'ai perdu. C'est dégueulasse ce qu'ils ont fait. Mais bon, on va aller voir l'ingénieur. Il est où là? Il est là. Et je vais remettre le carburant. Et il y a la petite fille aussi. Tiens. Voilà. Bon, t'es content? Tac, allez, viens. Si je la laisse toute seule, elle crie. Maman, comme ça. Allez, vite, j'ai pas ton temps. Et après, je lance là, mais j'ai peur parce que j'avais fait cramer en voiture et que je les enfants. J'ai rigolé sur le coup et après, je me suis rendu compte qu'en fait, pas du tout commencé. Voilà, là,
A few moments later. Allez, plus vite. Ça se voit au ralenti. Voilà. Attendez. Ah, voilà. Et arrête de crier. En plus, elle bloque les autres. Hein. Attendez, monsieur. J'aimerais passer, merci. Je vais essayer de faire un petit glitch. Je vais aller chercher le feu. Le lance-flamme. Hein. Je pense que... Bon. Oh mon dieu. Bon, on va y arriver. On va y arriver. On va y arriver, on va y arriver. Il me faut le lance-flamme du coup. Pourquoi j'entends mon cœur qui va vite là? T'as des Claude qui gueule. Ouais. Ta gueule. J'aime rien de moi. Et madame la naine. Mais quoi si je la brûle? Madame. Oh putain goutte de merde d'aumônier. Qu'est-ce que... Madame? Ah! Oh putain goutte de merde d'aumônier. Vite, vite, ouvre. Oh putain, je vais devoir passer par l'eau. Mais allez vite. Putain goutte de merde d'aumônier. Elle est où? Ah, elle est là. Mais elle peut pas avancer elle-même, genre, ça me saoule. La dernière fois, la bonbonne était coincée ensemble. Donc là, en fait, si je mets le feu, ça casse tout et je dois tout recommencer. Sachant que là, si je fais une connerie, je ne recommence plus. Hein. Vraiment, j'arrête. Hein. Pas faire de conneries, je vais... Là, je commence à mettre la bonbonne. Ah non, même pas. Et il est où l'enfant ingénieur, là? J'ai raté un truc. Il est où l'enfant, là? Il est là. Je parlais à l'enfant. D'accord, ok. Ah, c'est bon. La bonbonne a été coincée en dessous, j'avais le seum. Non. Donc l'enfant ingénieur, il est là, il est posé, ok. Pour le carburant. Je fais ça. Je fais ça. Et après, je sais plus ce qu'il faut faire. Après, je sais pas. J'espère ne pas faire de conneries avec mon lance-flamme. Je vais bien viser là dans le coin. Vous devez apporter du feu pour allumer. Et bah. Ah, donc mon lance-flamme, ça... Ok. J'ai pas envie de cramer. J'ai pas envie de tout recommencer. Oh! Wesh! D'accord. Super, j'adore les petits glitches. Super, j'aime bien ce jeu. Putain goutte de merde d'aumônier. J'adore pas ce jeu finalement. Imagine je respawn sur elle genre. Oh la non-chance que j'aurais eu.
Putain de merde, elle m'a encore fait sursauter. Mais n'abuse pas, madame. En vrai, j'ai du respect, je l'appelle madame, hein, quand même. Et moi, pour avoir mon respect, quand même, c'est pas compliqué. Voilà. Allez, vite. Vite, j'ai pas votre temps. Oui, j'ai réussi. Pardon, excusez-moi. Bon. Faire quoi maintenant? Et là, je crame un enfant, c'est fini. Hein. Ouais, le jeu lag. Non. J'ai cru que j'avais explosé quelqu'un. Est-ce que je peux glitcher pour aller à un autre endroit comme j'ai fait? Non, on peut pas glitcher. Mais par contre, là-bas, j'étais inattendu. Non, vas-y, je glitch pas. Vas-y, j'ai trop peur d'aller trop loin, là. Allez, on se casse, les gars. Oh mon Dieu. Échappez-vous de l'école, plus sauvetage des enfants, mode facile. Oui, j'ai réussi. Oh, elle m'a fait peur. Même quand on gagne, elle fait flipper. Oh, t'as le seum, hein. Je me suis barré, t'as le seum, hein. C'est prévu, ça? Oh oui, c'est son marteau, là. Réflexe. Oui, carrément. Passe comme ça dans la tête, genre. Je vais y retourner. Ronflex sauvage. Trop stylé. Bah oui, du coup, vu que je me suis barré, ça fait plus le même. Trop bien. Développeur. Oh là là, quoi. La fin de Evilman. Enfin, j'ai fini ce jeu. Ouais, je l'ai fini. Pardon. Oh, ça fait du bien. Bon, et bah le prochain épisode sera sur Monsieur Mythe. Je vais le réessayer pour parce que j'aime bien, mais pas trop, genre, parce que ça fait vraiment peur. On dirait pas hein, quand on me regarde jouer, genre, par exemple vous me regardez jouer avec Aiden, quand je la vois je sursaute, mais je crie pas parfois. Et vous? Ah, jeux vidéo basé sur des faits réels. Ah oui, donc dans la vraie vie ils sont vraiment barrés en montgolfière, d'accord. Je suis content pour toi. Putain, bah respect à celui qui a réussi à se barrer en montgolfière. Ouais, même si je pense que c'est pas tout qui est réel. Hein. Avec 400 pièces, qu'est-ce que je peux prendre? Bon, bah Evilman, je n'irai plus jamais sur ce jeu. C'est bon, c'est fini déjà. Mais bon, on va quand même lui acheter un petit truc à la mienne. Non, je suis trop beau. Non. Bon. Eh bien, bah j'ai pas d'argent. Bon, bah écoute, ce jeu est fini. Bon, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner, à partager et à liker. Hein, ça fait plaisir de partager, surtout parce que j'ai pas beaucoup d'abonnés. Bon bref, c'est pas grave. Allez, je vous laisse et bye.